Foghlaim Gaeilge, Learn Irish. Ceacht 14, Lesson 14. The verb, an briathar. Aimsir láithreach, present tense. Tóg. Tóg means lift when you are addressing one person. Tógaim, I lift. Tógann tú, you lift. Tógann sé, he lifts. Tógann sí, she lifts. Tógaimid, we lift. Tógann sibh, you lift. Tógann siad, they lift. Tógtar é, it is lifted. A, O and U are broad vowels and they must go together either side of a consonant. The same with I and E, slender vowels. Buail, hit. Buailim, I hit. Buailimid, we hit. Buaileann tú, you hit. Singular. Buaileann sé, he hits. Buaileann sí, she hits. Buaileann sibh, you hit, plural. Buaileann siad, they hit. Buailtear é, he is hit. Abairtí, sentences. Cuirimid leabhair ar an tábla. We put books on the table. Pógann sé an talamh. He kisses the ground. Filleann sé páipéar. He folds paper. Mol é, praise him. Dún an doras, le do thoil. Close the door, please. Siúlann siad ar an cosán. They walk on the footpath. Buaileann Diego an pheil. Diego hits the ball. Goileann Amanda ar Britain's Got Talent. Amanda cries on Britain's Got Talent. Tógann siad teach. They build a house. Buaileann sé an clog. He rings the bell. Molann siad Dia, they praise God. Sin deireadh le ceacht 14, that's the end of lesson 14. Rath ort, good luck. Fágaimid slán agaibh, we bid you all farewell.